Momento de pedir justicia. Momento que reviva la familia sonidera. No solamente con mis compañeros sonideros, sino con todos los seguidores. Hay que ser empáticos. Arriba, la mano arriba. Que llore, que llore, que llore, que llore, que llore. Mira Carolina Merelli, levanta la voz por la mujer que conoces que fue golpeada. Suelta la mano. Saludos, Che Claudia, a salir adelante. Súbele, papá. Para Melissa, para Luis y Felipe y las hermanas Dava. Llegaron los impuntuales Eloy y su esposa Lucero. Pónganse en vivo de las caras. El jovenazo y los chicos de Roma. Y queriendo chiquinse. Mira qué bonito, papá. A la Unión Americana. Momento de ser empáticos con nuestra misma cultura, porque todos somos sonideros. Dale, mi rey. En la desnuda luz miró, vi personas tal vez más. De Tlaxcalita para el mundo, rey. Gente que hablaba sin voz, porque hoy nos tocó a nosotros, los Aguilar. Espero que nunca te toque a ti. Y si te llega a tocar, ahí estaremos apoyándote. Suelta la mano. Mira qué chulada, papá. Justicia. Al sonido Congo. Suelta la rey. Ahora. Vamos a levantar la mano. Todos los seguidores sonideros, la mano arriba. La mano arriba. La mano arriba. Que llore. Que llore. Que llore. Que llore. Que llore. Que llore. Mira qué chulada. Hay que unirse todos los staff técnicos, porque también fueron maltratados, acribillados. Entregando su vida y su energía por la empresa que les da de comer, que les da trabajo, comunión. Escúchalo, papá. quise sentirlos como hermanos, Unirlos como hermanos. de las manos, Suelta la papá. pero no podía. Mira qué chulada, mi hermano. Suéltala, mi rey. Escúchalo. Silencio. Producciones Barro. Chucho Ponce. Dale, mi rey. La mano arriba. Que llore. Que llore. Que llore. Que llore. Que llore. Que llore. Sonido de caguama. Escúchalo, mi rey. Así suenan los sonidos del silencio. Junior. Dale, mi rey. ¡Qué guapo te ves! ¡Suéltala, papá! Algunos se van, pero otros llegan. ¡Mira qué bonito! ¡Ah! ¡Aplausos! Venga, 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 venga. Baby, bésame la boca aunque te